Ferme les yeux un instant. Respire. Ressens ton souffle. Il va et vient comme une vague douce. Ce souffle, ce mouvement, c'est la vie qui te traverse. Et pourtant, derrière ce souffle, il y a une peur tapie dans l'ombre. Une peur que nous partageons tous, bien que nous en parlions rarement. La peur de mourir. C'est normal de la ressentir. Comment pourrait-il en être autrement ? La mort est ce grand inconnu, cette frontière invisible que personne ne traverse pour revenir nous en parler. Elle est l'interruption brutale de tout ce que nous connaissons, de tout ce que nous aimons. La mort nous rappelle que nous sommes vulnérables, que le temps nous échappe et cela nous effraie. Mais arrêtons-nous un instant. Regardons cette peur ensemble, avec douceur, avec curiosité. La peur de la mort n'est pas notre ennemie. Elle est une messagère, un guide. Elle nous montre que nous tenons à cette vie, que nous la chérissons, parfois même sans nous en rendre compte. Et cette peur, aussi douloureuse soit-elle, contient un trésor caché. Car qu'est-ce que la peur de mourir nous enseigne ? Elle nous enseigne à vivre pleinement. Chaque fois que cette peur surgit, elle nous rappelle que la vie est précieuse. Elle nous murmure, ne gaspille pas ce moment. Aime, ris, pleure si tu en as besoin, mais vis. La peur de nous mourir nous pousse à savourer les petits miracles. Le parfum du café le matin, la chaleur d'un sourire, le frisson d'une brise sur la peau. La peur de mourir nous enseigne aussi l'humilité. Elle nous rappelle que nous ne contrôlons pas tout, que nous faisons partie d'un cycle bien plus grand que nous. Alors, observons la nature. Car, comme les feuilles qui tombent en automne, comme les vagues qui s'écrasent sur la rive, tout dans la nature a un début et une fin. Et nous aussi. Mais ce cycle n'est pas une tragédie, c'est une danse. Une danse où chaque fin est aussi un mouvement commencement. Une danse où chaque fin est aussi un nouveau commencement. Alors regarde autour de toi. L'amour nourrit la vie. Car les feuilles tombées enrichissent la terre. Les étoiles mourantes sèment la poussière qui crée de nouvelles galaxies. Alors toi, dans ton impermanence, tu fais partie de cette danse cosmique. Alors, que faire de cette peur ? Ne cherche pas à la fuir. Ne la combats pas. Invite-la à s'asseoir avec toi, comme une vieille amie. Demande-lui ce qu'elle veut te dire, car souvent, elle te parlera de ce qui compte vraiment. Elle te montrera les endroits de ta vie où tu te retiens, où tu n'oses pas. Elle te rappellera que ton temps ici est limité,
et que c'est précisément cela qui rend chaque instant si précieux. Et la peur de mourir est aussi une invitation à la gratitude. Alors imagine un instant que tu n'avais jamais à craindre la fin. Tu te lèverais chaque matin sans voir la beauté du jour qui commence. Mais parce que tu sais que tout est éphémère, tu peux choisir d'aimer plus fort, de vivre plus intensément, de savourer chaque seconde. Et qu'en est-il de l'après ? C'est là que la peur devient plus aiguë, n'est-ce pas ? Le mystère de ce qui nous attend. La vérité, c'est que personne ne sait. Car certains parlent de lumière, de paix, de retrouvailles, et d'autres voient un grand silence, un retour à la poussière. Mais quoi qu'il y ait au-delà, une chose est sûre, nous n'avons jamais été seuls dans cette vie. Et nous ne le serons pas dans ce passage. Assieds-toi là un instant et regarde les cycles de la nature. Tout meurt et pourtant rien ne disparaît vraiment. L'eau qui s'évapore revient sous forme de pluie. La graine qui tombe dans la terre devient un arbre majestueux. Alors pourquoi serait-ce différent pour nous ? Peut-être que la mort n'est pas une fin, mais une transformation. Un retour à une source que nous avons oubliée. Alors, comment vivre avec cette peur ? Vis en dansant avec elle. Fais de chaque jour une célébration. Aime avec tout ton cœur. Même si cela te rend vulnérable. Dis ce que tu ressens, même si ta voix tremble. Pardonne, même si c'est difficile. Et surtout, sois présent. Ne laisse pas cette peur voler ta joie du moment présent. Et quand elle surgit, rappelle-toi de ceci. La mort n'est pas là pour te faire du mal. Elle est là pour te rappeler que la vie est un cadeau. Un cadeau que nous avons la chance de tenir, même brièvement, entre nos mains. Car un jour, nous partirons tous. Mais ce jour n'est pas aujourd'hui. Car aujourd'hui, tu es ici, ton cœur bat, ton souffle danse. Alors choisis la vie, choisis d'aimer, de créer, de partager. Car à chaque instant où tu vis pleinement, tu fais un pas vers l'immortalité. Et peut-être qu'au fond, la mort n'est pas une fin, mais un rappel que tout ce qui est beau, de tout ce qui est beau, tout ce qui est vrai, de tout ce qui est amour, car rien de tout cela ne disparaît jamais vraiment. Alors marche avec ta peur, non comme une ennemie, mais comme une alliée. Laisse-la te montrer combien la vie est précieuse. Et à travers elle, découvre non pas la fin, mais l'éternité qui vit déjà en toi. Au cœur de toi, au cœur de ton cœur, au cœur de ton âme. Fais de ta vie une célébration à chaque seconde. Les mots ont ce pouvoir unique. Ils apaisent, ils guérissent, ils soulagent, ils réconfortent. Ils accompagnent nos joies et nos peines, nos douleurs, nos épreuves. Les mots donnent un sens profond à nos instants de vie. Un bouquet de mots est un joyau précieux pour son corps, pour son cœur et pour son âme. Un bouquet de mots est un soin qui réduit le stress,
qui réconforte juste avant de retrouver un sommeil réparateur et renforce votre confiance pour dépasser un obstacle, une épreuve, une situation de vie. C'est un moment de sérénité à revisiter encore et encore. C'est une expérience vibrante au creux de votre quotidien. Un bouquet de mots, c'est une création sur mesure. J'écoute vos besoins et vos intentions. Je tisse un texte avec des mots qui guérissent, qui célèbrent, qui encouragent, qui protègent. Je les enregistre en studio avec ma voix, sur une musique spécialement composée pour ce moment, pour amplifier l'émotion. Un bouquet de mots, c'est un soin puissant pour son corps, pour son cœur et pour son âme.